Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдион уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕдагурӕн мадзӕлттӕ знон изӕры бӕрӕг фыдгӕнджытӕ фехстой мидхъуыддӕгты министры автомашинӕ. Фӕхуыздӕр сты сӕ царды уавӕртӕ. Знауыры районы бирӕфатерон хӕдзары ныридӕгӕн ӕрцардысты цалдӕр бинонтӕ. Уӕлахизмӕ тырнындзинад Знауыры районы ӕвзонг боксертӕн уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйон посты нӕ хицауады уӕнгтӕн уыд кусӕгон фембӕлд Цӕгат Кавказаг таможнӕйы къухдариуӕгадимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд нӕ паддзахады территоримӕ базайрӕгтӕ ласыны хъуыддаджы цы зындзинӕдтӕ ӕмӕ ныхдуртӕ сӕвзӕры, уыдон фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ныр дыууӕ къуырийы нӕ амалиуӕггӕнджытӕн таможнӕйыл сӕ бон рахизын нӕу сӕрибарӕй. Фембӕлды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕппӕт проблемон фарстытыл ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны хъуыддагыл. Эти проблемные моменты мы довели до руководства таможенного управления Северокавказского. Подробно рассказали и довели, с чем сегодня сталкивается, с какими проблемами социально-экономическими в том числе сталкивается республика. Встреча у нас проходила больше 3 часов. Все моменты, которые были нашей стороной озвучены, были приняты к сведению. Был составлен протокол совещания. По результатам составления этого протокола будут приняты определенные решения, составлена дорожная карта, по которому мы будем двигаться, чтобы решить эти проблемные моменты. И я могу сказать, что эта проблема будет в ближайшее время исчерпана. Также хочется отметить, что, вот, допустим, сегодня уже некоторые предприниматели оформляют и декларируют свой груз и завозят свою продукцию в республику. Да. И эта напряженность уже с нехваткой некоторых, по некоторым позициям товаров уже исчезает. Были внесены предложения. Все эти предложения были выслушаны, было понимание со стороны Федеральной таможенной службы. На днях будет в течение 2 дней составлен протокол рабочей встречи, где будут отражены все проблемные вопросы и пути их решения. Также мы будем направлять правительству Российской Федерации предложения с последующим вынесением их на МПК, чтобы вы уже окончательно решили эту проблему и чтобы эта проблема больше у нас никогда не подымалась. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут сом нӕ информацион рауагъдты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Знон изӕр ӕбӕрӕг фыдгӕнджытӕ фехстой мидхъуыддӕгты министр Наниты Игоры автомашинӕ. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ машинӕ ӕхст ӕрцыд Макаровы пистолетӕй. Ацы цауы фӕдыл генералон прокуратурӕйы цы фӕдагурӕн куыст цӕуы ӕмӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Фӕдагуырды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ инцидент ӕрцыд знон 17 августы изӕры дон 2 сахат ӕмӕ 30 минутмӕ ввахс Мӕскуыйаг микрорайонмӕ хӕстӕг 8 июны уӕнгыл. Развӕлгъау зонӕнтӕм гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министры службӕйон автомобиль ӕхст ӕрцыд ӕдзӕрӕг хӕдзарӕрдыгӕй. Уыцы рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь уыд машинӕйы, фӕлӕ нӕ бахъыгдард. Инцидент произошел в промежутке с 22 часов по 22 часа 30 минут 17 августа 2020 года. Служебный автомобиль министра был обстрелян по улице 8 июня, ближе к микрорайону Московский. Фыдракӕнды бынаты ссардӕуыд ӕмӕ ист ӕрцыдысты ӕхст гилдзытӕ, кӕцытӕ развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сты Макаровы пистолетӕй фехсгӕ. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь автомашинӕ фехсыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны генералон прокуратура байгом кодта уголовон хъуыддаг. Возбуждено уголовное дело по статье 277 Уголовного кодекса Российской Федерации посягательство на жизнь государственного деятеля и статье 222 Уголовного кодекса Российской Федерации незаконное приобретение, хранение, передача, сбыт оружия и боеприпасов. С места происшествия изъято Изъяты две стрелянные гильзы и пуля. Ныры рӕстӕджы уагъд цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн куыстытӕ ӕмӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Ӕбӕрӕг фыдгӕнджытӕ мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь автомашинӕ кӕй фехстой, уый фӕдыл президент Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд оперативон ӕмбырд. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы цау у закъонад ӕхсӕнад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны стабилондзинады ныхмӕ архайд. Бибылты Анатолий оперативон ӕмбырд ауагъта нӕ республикӕйы Ӕдасдзинады советы уӕнгтимӕ. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Наниты Игоры автомашинӕ ӕбӕрӕг фыдгӕнджытӕ кӕй фехстой, уый фӕдыл. Ацы хъыгаг цау нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг рахуыдта тынг ӕнӕраст хъуыддаг ӕмӕ законады, ӕхсӕнады ӕмӕ Хуссар Ирыстоны стабилондзинады ныхмӕ архайд. Дело чести каждого сотрудника милиции, чтобы этот факт был раскрыт, чтобы преступник был арестован. Все эти годы, начиная с 89 и заканчивая 2008 годом, люди сражались не для того, чтобы разгул преступности был, а для того, чтобы был порядок, для того, чтобы наши дети росли в спокойной стране, в спокойном обществе. Президент банысан кодта, кӕй цӕуы бахъавдтытӕ нӕ бӕстӕйы стабилондзинад фехалынмӕ ӕмӕ министры ныхмӕ тыхон архайд та арӕзт кӕй ӕрцыд хицӕн политикты криминалон ӕххуысӕй. Если преступник чувствует, что деятели некоторые их поддерживают, то это им развязывает руки. Уже дошли до того, что некоторые руководители партии приходят к следователям и разговаривают, и обращаются, и намекают на то, что власть сменится, и что-то пойдет не так. Люди обвиняются в тройном убийстве, и председатель партии ходит и намекает на то, что сменится власть. Вы что, хотите, чтобы власть сменилась на криминалитет? Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыцы иурӕстӕджы рауӕрӕх кампани Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады адӕмы цӕсты бафтауыныл. Уый тыххӕй ӕхсӕнады парахат кӕнынц алыхуызон дам-думтӕ. Генералон прокуратурӕйӕн, мидхъуыддӕгты министрадӕн ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной мидхъуыддӕгты министры ныхмӕ фыдракӕндон архайд чи сарӕзта, уыдон. Контроль я беру на себя. Докладывать пацана о всех новостях, которые есть, о всех наработках, которые есть. Отаты Алена Харибаты Арнольд Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъдабон. Радон ӕххуыс президенты хӕрзаудӕн фондӕй. Хицӕн цардуагон фарстыты фӕдыл не мбӕстӕгтӕй паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ чи бахаты, уыдон проблемӕтӕ фадатмӕ гӕсгӕ скъуыддзаг ӕрцӕуынц. Уыдон нымӕцы цӕрӕнуат ӕмӕ ӕнӕниздзинады фарстытӕ дӕр. Хӕрзаудӕн ӕххуыс президентӕй райстой не мбӕстаг Тедеты бинонтӕ дӕр. Президент Бибылты Анатолийы хӕрзаудӕн фондӕй баххуыс ӕрцыд дзӕвгар адӕмӕн. Фондмӕ дарддӕр дӕр цӕуынц куырдиӕттӕ хицӕн проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ӕххуысы фӕдыл бахатын сфӕнд кодтой Тедеты бинонтӕ дӕр. Ныр дыууӕ азы Тедеты Уырызмӕджы бинонтӕ цӕрынц ног хӕдзары Дзауы поселочы. Бинонтӕ сты Хъорсевӕй рацӕугӕ. Ам сӕ хӕдзар ныппырх нӕуӕдзӕм азты райдианы ӕмӕ сын сӕхи цӕрӕнуат нӕ уыд дзӕвгар азты. Фыццаг уал цардысты сӕ хӕстӕджыты хӕдзары, уый фӕстӕ та ӕххуырст фатерты. 2016 азы Уырызмӕг сфӕнд кодта хӕдзар саразын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхимӕ фаг фӕрӕзтӕ нӕ уыд, цӕмӕй хӕдзар кӕронмӕ арӕзт фӕуыдаид. Кӕд сын ӕххуыс кодтой сӕ хӕстӕджытӕ, сӕ сыхӕгтӕ, уӕддӕр. Арӕзтадон куыстыты Тедеты бинонтӕн ӕххуыс кодта Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады техникӕ дӕр. Хӕдзар байсӕрдинаг уыд мидӕгӕй, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ бинонтӕ сфӕнд кодтой афтӕмӕй дзы ӕрцӕрын, уымӕн ӕмӕ сын ӕндӕр бынат нӕ уыд. Уый фӕстӕ Тедеты Уырызмӕг материалон ӕххуысы фӕдыл бахатыд республикӕйы президенты фондмӕ. Анатолий Ильич Бибилмӕ обращаться кодтам, мӕн ын загъта, что сывӕхъӕуы банымайут цӕмӕн, ӕссыдмӕ баххуыс кӕнджанмӕ. Самох банымадтам, уымӕн чыдыстӕм мӕн 185 тысячи радысты мӕн баххуыс кодта сӕрӕнбон бирӕ. Президенты фондӕй рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ сфаг сты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнынӕн. Тедеты бинонтӕ сифтонг кодтой сӕ цӕрӕнуат. Ӕфсины ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ныридӕгӕн цӕрынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Особую благодарность еще хочу выразить всем, кто нам помогал в строительстве нашего дома. И Анатолию Ильичу последний раз, когда мы к нему обратились, он нам выделил деньги, чтобы мы достроили свой дом. И я теперь очень сильно довольна, что у нас есть дом, есть и все возможности в этом доме проживать. Тедеты бинонтӕ ӕнӕхъусдард нӕ баззадысты сӕ сывӕллонӕн хос кӕныны хъуыддаджы дӕр. 12-аздзыд Альбинӕйӕн ис сӕкӕрниз. Уый фӕстиуӕгӕн риссынц йӕ уыргтӕ дӕр. Аз дыууӕ хатты Альбинӕйы йӕ ныййарджытӕ хос кӕнын ӕмӕ реабилитацийы тыххӕй акӕнынц Мӕскуымӕ. Сӕ хӕрдзты иу хай фыст ӕрцӕуы президенты фондӕй. Нам каждые полгода надо ездить в Москву на лечение, и нам приходится очень тяжело, и поэтому они во время обращения к ним они всегда помогают, никогда не отказывают. Алахаттан баххуыс кӕнын байдам, чи рожни расхудтайнам мӕн айбун дӕр сабрашта ман загъта, документта саразут, бахӕссут самата, баххуыс кӕнджыстӕм. Президенты хӕрзаудӕн фонд йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ адӕмӕн баххуыс кодта 74 милуан сомӕй фылдӕр фӕрӕзтӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг рады скъуыддзаг кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадимӕ баст фарстытӕ. Ацы фӕрӕзты нымӕцмӕ хӕдзӕртты арӕзтад ӕмӕ агъуыстытӕ раивыны фӕдыл цы фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц, уыдон нӕ хауынц. Афтӕмӕй та арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты 130-ӕй фылдӕр хӕдзары ӕмӕ фатеры. 130-ӕй фылдӕр сӕрмагонд цӕрӕнуатӕн та раивд ӕрцыдысты сӕ агъуыстытӕ. Тедеты Роза Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Абон нӕ республикӕйы территорийыл ӕрцыд зӕххынкъуыст. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады информацимӕ гӕсгӕ йӕ тых уыд 3 ӕмӕ 7 баллы. Йӕ эпицентр та уыд Дзауы районы. Зӕххынкъуысты фӕстиуӕгӕн ницы ныппырх ӕмӕ ничи бахъыгдард. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз уавӕрты цӕргӕйӕ уазджытыл дӕр ӕхсызгонӕй ӕмбӕлы ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Знауыры районы бирӕфатерон хӕдзары ног цӕрӕнуӕттӕ чи райста, уыцы амондджын бинонтӕ дӕр. Ам ныридӕгӕн ӕрцардысты дыууӕ бинонтӕ ӕмӕ сын хорз фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры царды загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Хохуызӕн ма бӕрцӕ мын кӕм мын уыди ахуызӕн хъӕуы мидӕг, кӕцырон мын уыди. Уын мӕ фӕндагтӕ мӕ пълитӕ сӕттӕ. Ног цард, ног хӕрзвадат уавӕрты Знауыры поселочы 80 фатерон хӕдзары цӕрӕнуӕттӕ чи райста, уыдонӕй бирӕтӕ ныридӕгӕн ӕрцардысты сӕ фатерты. Колыты бинонтӕ цардысты Урсдурты хъӕуы. Сӕ хӕдзар ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Уыимӕ уыд хъӕдрӕбын. Ам йӕм автобусы лӕууӕн бынатӕй къахӕй цӕуын хъуыд ӕрдӕг сахаты бӕрц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ацӕргӕ адӕймӕгтӕн зын уыд. Сортан фатети, фыддохӕстӕр уыдтӕн мӕнӕн кидӕйддӕр баххуыс кодта. Йӕ сӕрӕбон бирӕ президентӕй, суангдӕр Знауыры хистӕртӕй Зилеты сельсоветмӕ. Иуылдӕр ремонт ӕндӕр донӕй, хъарм донӕй, уазал донӕй, пълитӕ ӕндӕр алцыдӕр сӕхи мидӕг уыди. 80 аз Чилӕхсаты бинонтӕн та нӕ уыд сӕхи хӕдзар, ӕмӕ ацы азты уыдон цардысты кӕйдӕр хӕдзӕртты. Бинонтӕн ис ӕртӕ сывӕллоны ӕмӕ ныр се ппӕт дӕр цин кӕнынц сӕ ног цӕрӕнуатыл. Чилӕхсаты Зейнаб банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр у, цӕмӕй дын уа дӕхи гуым. Нырма сын алцы нӕй, фӕлӕ цадӕггай амал кӕндзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕдзарон дзаумӕттӕ. Мах Чилӕхсаты бинонтӕм уазӕгуаты куы уыдыстӕм, уыцы рӕстӕджы сӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ дӕр. Ахӕм хорз уавӕрты уазджытӕ райсын дӕр у стыр ӕхцондзинад, мидбылхудгӕ загъта хӕдзары ӕфсин. Икъуырийӕ фылдӕр узирохызтыстӕм, нӕ вещитӕйттӕ цъусгай-цъусгай ласӕм, фӕлладыстӕм квартира фидынӕй. Сӕ хӕдзӕрттӕ сын баремонт кӕнӕм, мӕнӕ стирарвӕстой-иу. Мӕ тостен дӕр квартирамӕ куы кодтой, тӕндӕр ма джею серин нахордги ничего наладвичи ма дисарчистан ма къабултимончинай. Бузныг нӕ хицауадӕн. Знауыры районы цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтады фарст ис бынӕттон администрацийы хъусдарды бын ӕмӕ цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ скъуыддзаг цӕудзысты цадӕггай. Уый та нысан кӕны, нӕ радон ӕрмӕджыты хъайтартӕ та кӕй суыдзысты ног хӕдзӕртты амондджын хицӕуттӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕстаг мӕй нӕ республикӕйы коронавирусӕй фӕрынчыны цаутӕ нӕ рабӕрӕг. Карантины медицинон хъусдарды бын нӕм ис 130 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕ ацы низ рабӕрӕг 12 адӕймагӕн. Абоны онг ацы республикӕйы рынчынты нымӕц у 4712 адӕймаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Радон хатт та кадимӕ банысан кӕндзыстӕм нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон. Ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрвылаз дӕр организацигонд ӕрцӕуынц бирӕ мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй абон нӕ исӕн къордӕн радзырдта культурӕйы министр Зассеты Жанна. Ног къуыри нӕ республикӕйы адӕм нысан кӕндзысты нӕ хӕдбардзинадӕн Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 12 азы сӕххӕсты бон. Ацы нысаниуӕгджын боны уагъд ӕрцӕудзӕн цалдӕр мадзалы. 25 августы бон фыццаг сахатыл киноконцертон зал Чермен-ы байгом уыдзӕн равдыст ахӕм номимӕ «Мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн», кӕцыйы сӕ куыстытӕ равӕрдзысты нӕ бӕстӕйы нывгӕнджытӕ. Афтӕ ма ардӕм ӕрбацӕуджытӕ фендзысты адӕмон ӕрмдӕсны Гӕззаты Иваны хъӕдӕрмӕгӕй саразгӕ дзаумӕттӕ. Культурӕйы министр Зассеты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ се ппӕт дӕр дзурӕг ӕмӕ баст сты, дон 6 августы республикӕйы цы циндзинад ӕмӕ уарзондзинад ӕнкъарӕн уыд, уый фӕдыл. Вы увидите пейзажи, вы увидите знакомые лица, вы просто, может быть, постоите у маленького храма, который даст вам еще раз какой-то импульс на дальнейшую нашу с вами счастливую жизнь. Равдысты фӕстӕ киноконцертон залы уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын ӕмбырд республикӕйы ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй. Уымӕй уӕлдай ма Гуфтайы хъӕуы зӕронд хидыл фыццаг хатт уагъд ӕрцӕудзӕн зарӕджы стыр бӕрӕгбон. Управление культуры Джавского района и Управление культуры города Цхинвал проводят совместное мероприятие, совместный большой концерт на Старом мосту Гуфта. На мосту состоится концерт «Песни, рожденные свободой». Это песни, написанные за последние 10-12 лет. Это песни, которые исполняются нашими певцами, нашими артистами. Я думаю, что все, кто будет в это время в дороге или, может быть, будет там, непременно придите. Уыцы бон 26 августы райсомы 11 сахатыл та райдайдзӕн автоалыгъд Уӕлахизы фӕндагыл. Республикӕйы ӕппӕт районтӕй уыцы иу рӕстӕджы рацӕудзысты автомашинӕты колоннӕтӕ ӕмӕ фембӕлдзысты горӕты театралон фӕзуаты. И здесь вместе, может быть, еще раз друг друга поздравив таким светлым днем, отправиться к государственному флагу, который высится наверху над городом, и туда они придут. Там, может быть, еще раз каждый в душе своей скажет, что он будет верен этому флагу, этому городу и этому народу. Изӕры Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт «Зарын мӕ фыдыбӕстӕн». Мадзал фӕуыдзӕн стыр бӕрӕгбонон фейерверкӕй. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд ӕрвылкъуырион ӕмбырд структурон дӕлхӕйттӕн. Уый коллективӕн базонгӕ кодта администрацийы сӕргълӕууӕджы ног хӕдивӕг Лолаты Жаннӕ. Я рада, что я в вашем коллективе среди вас. Дальше тоже будем работать. Я думаю, не подведу. Я очень постараюсь. 2010 азы Лолаты Жанна куыста горӕты администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕгӕй, у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Ног къуыри Цхинвалы фыццаг хатт уагъд ӕрцӕудзӕн ахорӕнты фестиваль «Арвырон» Холлийы хуызӕн. Фестивалы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр ӕмӕ йӕм йӕ хайадисджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ныридӕгӕн. Ориентировочно во вторник, 25 числа августа, на центральной площади, вот там, где стоит большая сцена, будем проводить вот тот самый фестиваль «Арверон», который аналог индийского праздника Холи. Я надеюсь, что на этой неделе все-таки краски до нас дойдут сюда, в Цхинвал, они уже в Северной Осетии. И мне очень приятно будет, если многие жители нашего города придут на этот красивый фестиваль красок. Фестиваль будет состоять из трех частей, непосредственно сам фестиваль, потом будет концерт, где примут участие молодые исполнители нашей республики, и третья часть это будет дискотека для молодежи. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Сӕ архайдӕй исынц стыр ӕхцондзинад. Знауыры районы ӕвзонг боксертӕн уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Уыдоны физикон цӕттӕдзинадмӕ здӕхт цӕуы егъау хъусдард, уымӕн ӕмӕ спорты ацы хуыз баст у ныры ӕвзонг фӕлтӕримӕ. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Фыццаг хатт Знауыры районы уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ боксӕй. Уыдоны хайад исынц республикӕйы иууыл цӕттӕдӕр боксертӕ. Дыууын спортсменӕн ӕрвылбон дӕр уагъд фӕцӕуы дыууӕ тренировкӕйы. Тренертӕ сын цы программӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ бон алидзынц авд километры бӕрц. Архайынц сӕ цӕф фӕтыхджындӕр кӕныныл. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы боксерты техникӕмӕ. Алцӕмӕй дӕр стӕм нӕ иройкод. Ӕнӕвӕццӕгӕн форӕхтӕ стӕм Хчынджабӕхна куыст цӕуы. Упсюӕццӕгӕн нӕ ёфтӕ дӕр фӕнды шӕмӕй нын ол регионы дӕр офтӕ шӕуы. Иснап тыхчынджа фодан дӕр. Джой дӕр нӕм ис упсин нӕ школа. Кӕмдӕриддӕр секциотӕ исӕуырдыгӕн. Спортсментимӕ кусынц дыууӕ тренеры. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы сӕ физикон цӕттӕдзинадмӕ. Кӕд ӕмӕ сын зын тренировкӕтӕ вӕййы ӕмӕ бафӕллайынц, уӕддӕр уыдон стыр ӕхсызгонӕй хайад исынц цӕттӕгӕнӕн спорты. Ӕвзонг боксертӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, спорт адӕймаджы кӕны фидардӕр, куыд физикон ӕгъдауӕй, афтӕ йӕ удыхъӕд дӕр. Джиоты Родион боксӕй архайы цалдӕр мӕйы. Раздӕр уымӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд армспортӕй. Ссис ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпион дӕр. Ныр та йӕхи фӕлвары боксы. მან ავდამ ბუნდამ იზბურთემალე ჯაბახუ ჯახტრე ხოფადი ჩიდახადი ჯოლაეს ჩიდახა ჭრება ეს например მაგდაგორგეს ნაურაიდან მარა ლაფუთ იოხარსම් ბოიდან შტართიკ და მე უნდარ ბოშხამოლენ ბოიდან ჩეზარ შეზენ ბოიდან ვიცენ ბოშხამოლენ ბოიდან ერე ну так ნახარაიან ხოსკა. Спорту ходить самого зноров чохот. Назар тинша в основном джи силовой тренировка. Олбун карамол ройсун карам лишга. Бнот таутен каранда джах канч. Скоросту кусам ма ми боксуран тен джаба. Цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уагъд цӕудзысты дыууынӕм августмӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абон йӕ фӕндзай юбилей нысан кӕны грекъаг римаг хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы хистӕр, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Куымӕридтаты Вадим. Спорты къабазы йе нтыстыты тыххӕй не мзӕххон хорзӕхджын у ордены, медаль «За заслуги перед Отечеством» дыккаг къӕпхӕнӕй. Нӕ кадджын ӕмзӕххонӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Куымӕридтаты Вадим мӕнмӕ ӕрбацыди цыппӕрӕм къласы уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕсты ӕмӕ уыди тынг ӕвзыгъд лӕппу, мӕн уыди тынг хорз сомбон уыдис. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ куыд зӕгъын, мӕнӕ лӕгӕхи хъӕбул куыд хъомыл кӕны, афтӕ кастӕн мӕ алы фарс дӕр йӕ цуры уыдтӕн. Мӕ джы абон дӕр хорз лӕг рацыдис. Ерын йӕ куыст кӕм кӕнун, нӕхи лӕппутӕ, ирон лӕппутӕ дӕр бирӕ ис, мӕ сӕ фӕндаг тынг рост кӕны, сӕ фарсмӕ лӕууы хатт дӕр. Мӕн абон йӕ юбилей фӕндзай сӕххӕст ис. Мӕ фыццагдӕр мӕ фӕнды нӕниздзинад бинонтӕй, нӕ бинонтимӕ дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй сӕраз. Мӕ нӕ куыст кӕны дарддӕр дӕр мӕ Ирыстоны тырыса дӕр, мӕ Уырысы тырыса дӕр бӕрзонд кӕй хӕссы, ӕусы куыст дӕр ноджы хуыздӕрӕй-хуыздӕр сысӕуа. Хуссар Ирыстон хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, уый цытӕн Ленингоры поселочы уагъд цӕуы турнир мини-футболӕй. Ерысты хайад исынц ӕхсӕз командӕйы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Ленингоры районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Казимир. Командӕтӕ дих сты дыууӕ дӕлкъорды. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалмӕ ахиздзысты сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ бацахсӕг командӕтӕ. Бронзӕ майдантыл та тох кӕндзысты, сӕ къордты дыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыцы командӕтӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.